Lakhain ko ratrok Duarbagri constituency ki parlo dolamara kai phulang soa hi thialong distribution of fund under production system activity program ki padupon. Bangso melong me ki chari ponake kakujuri local committee me phu Samson Singh si me chari ponno. Lapen kakujuri committee ke thom lake bijuli si lapen bijuli hinian si mai paduponno. Lapen aluhia man peng pen VDC chairman Sar Koirong Phar dolamara town chairman Mongol Singh Terang lapen Mondal Committee me phu Sunaram Singh Naratum Chitongdu. Bangso melong VDC chairman Sar Koirong Phar pen kaning jepon ke kusonsi floriculture lapen horticulture ke lepen ki mejima lahai sitame thanmung tekang lapen lahai central scheme kusonsi Duarbogri angkang nang kelema pulote lake Carbon Autonomous Council kichari bangphu CM Dr. Piliram Long Hang lapen EM Richard Tombiatum Raraphan Party bahak hipin pensi ninga klongpen pipajir pondo. Lapen Carbon Autonomous Council EM Richard Tobi nangkapin karatengsi bangtrok sikep abang pi bangphu atumaphan inuten tangka suring korapo aCheque ron ponong loputa VDC chairman Sar Koirong Phar pen ningje pong kakojan kai polangso lalong kedeng pon labangso PMKSY po project along niritum long aCheque scheme kaduri pondo so scheme buthak se niritum dak ini cingki jethan ponlo lapen ke ladak pinangan ke klaim pon nang itu nasi ladak komiti do la komiti tumpen beneficiary amen ingwai do so beneficiary atum han kumama atum han se kipi pon nang ima po tengpen itum local emisi mate Carbon Autonomous Council EM sa Richard Togbi alang li iliphan kapin khat pon ateng nili bang solis along nili approve dun lo asi solis ateng pensi pini tangkanang lilo asi so tangkanang lilo asi so tangkanang lipen inut pen Suri po tangka pini nang lilo asi so Suri po pen dak aCheque ke claim nang ke lahai lo jo jake mil abari ketiki pen ke dak horticulture aCheque anaros ke pen kenglok pin khiti ki claim phansi pini first phase phansi tangka pipondo. News report Carbon Long Life.